বিষয় নিয়ে আপনাদের এই সাংবাদিক সম্মেলন? Khulumkha jotono. Chwng twnwi thangnai 23 ebong 24 salnwi romwi Tipra Swrwngnai Buthuni je Silver Jubilee palokjakmani, oboni yagulo je kisu kok kamani oboni twiwi clarification rwna baino chwng tini ro sangbadik bondhu rokno ringmani. Chwng ani yagra ta chini Tipra Chuklai Buthuni President Sachindra Tripura ebong chini Tipra Somajni Narang atwi Birendra Tripura tongo, ijang ani debra Tipra Bwrwi Buthuni President Rani Tripura ebong ang wngkha Tipra Chuklai Buthuni Secretary, ani bumung Toroni Sen Tripura. Chwng tini sanani muchungmani khe Tipra Swrwngnai Buthurok wngkha Tipra Somajni kaisa orajnitik satro songothon. Obo Tipra Chuklai Buthu je samajik songothon tongo, bini ekta satro saka. O satro songothon, orthat Tipra Swrwngnai Buthu, 1999 sonni 24 October o songchajakmani, taklai bini Rojot Joyonti ba Silver Jubilee palokjakkha thangnai 23 ebong 24 November, i Julaibari area ni Thakursora school nokni rwngkholago. Obono chwng ei onusthano Tripura rajyoni 23ta degree college ni ebong university ni professional college tongo chini, odin prai 1200 ni bisi swrwngnai swrwngnaijwk phaiwi manjak phaikha ebong khub gam khe santipurno ebong susto khaiwi paikha. Oboni bagwi chwng rajya sarkar, bishes khe chini rajya sarkarni bibhinno line department ebong chini elakani BDO totha chini Tripura sarkarni cabinet minister chini Shukla Charan Tripura bo Noatia chwngno onek chubakha. Oboni bai chini Tripura pura Tipra Swrwngnai Buthu ebong chini Tipra Somaj ba Tipra Chuklai Buthu jotono khobwi chwng khub hambai janogo ebong kritogota prokash khlaio. Ta kok wngkha onusthan santipurno khai paimani porebo kaisa onakangkhito jeta banglaimani, jeta chwng naiya tongmani, chwng ongnani naiya ekta gotonano twiwi Tipra somajno mane lachima phunukna bagwi, total Tipra somajno kisu borok je opoprochar khaimani o kokno clear khaina nango. Sei 23 tarikgo jedin udbodhoni onusthan, aiphuru chini prodhan otithi hisabe ebare nokrai okra se tongmani chini elakani montri Honorable Cabinet Minister Shukla Charan Noatia ebong porer dino 24 tarikgo second day o khe prodhan otithi tongmani chini Tipra somajni boyojeshto ebong Tipra Somaj, Tipra Chuklai Buthuni founder member Jiten Chowdhury, bo khai 24 tarik tongmani. Jiten Chowdhury bini bektigoto kam tongmani bai 24 tarikgo, bobo 23 tarik udbodhoni onusthanano phaikha. Ebong 23 tarik je nirdharito chief guest tongmani Shukla Charan Tripura soho, aro Noatia soho, chini SDM ba line department, aro chini MDC, bishes khe chini Podmalochan Tripura, aro jara jara chwng invite khlaijak bobo phaikha. Kintu kok wngkha 23 tarikgo duijon chief guest, orthat 24 tarik chief guest ebong 23 tarik chief guest dunojon uposthit wngmani bagwi chini jara porichalona khlainai, onusthan porichalona khlainai, bo kisa confuse wngkha, sobono sakang ringnai. Ulo khe chwng jehetu Jiten Chowdhury chini somajni founder member ebong chini je songothonni boyojeshto member, chwng uansukha bono sakang monchogo ringkha bo. Oboni loge loge prothom to chini president, Tipra Swrwngnai Buthuni onusthanni president Biswajit Tripura, oboni pore chini somajni jotono sarai gara naran moncho kakha, oboni ulo Jiten Chowdhury no ringjak kha. Hingkhe chwng ringmani karon abono, bono kuno chwng montri no gira khaini bai ringmaya. Chwng chongkha jehetu bo boyojeshto somajni ebong chini somajni je songothonni founder member, bono sang tisagwi oboni loge loge chwng borom gwnang montri Shukla Charan Noatia soho onnanno jara phaijak chini nograi bongno ringkha. Ringjakmani loge loge montri onusthano thangna bagwi chini president tongo khud, president no bono welcome jangwi bo moncha ta thangkha. Kintu chwng bo tama wngkha siliya o somoyo chini MDC Podolochon Tripura bono montri no moncho karoliya. Oro Tankha Thai chwngno opoman khaio ei sei sagwi bo montri no moncho karya bade VIP je VIP sitting room ni bok joto yakarwi chini onusthan no yakarwi thanglaikha. Chini jara onusthan khainai chwrai rok, onusthan ni ayojok rok, ebong chwng jara somajni okra tongnai rok, chwng bono khub onurodh khaikha, onusthan yakarwi ta thangdi hinwi ebong onusthan no tongnani bagwi. Kintu bishesh khe montri chupchap tongphano bini loge je tongnai rok, chwng MDC no kok ma sakha, bini ebong bini loge tongnai rok bono montri no mungsa monchogo tonnani sujuk kheliya ba onusthan tonnani sujuk thanglaikha. Oboni pore onusthan gam khaina paikha o sario. Tarpore o chini jehetu bul ongkha, ekta porichalona khaina jehetu swrwngnai buthurok, ekta o dini je nirdisto chief guest no sakang tisa manliya bok, ai jeta sonchalok khaini charing liya. Obono chini khud Naran montri bai horo phone bai kok salaiwi salaikha ebong montri no je onakangkhito je onichhakrito bhabe je bul ongmani, obono montri bai kok salai bul map sanjak bo. Oboni pore bo porer dino swrwngnai buthuni sobhapoti Biswajit Tripura ebong Tipra Chubalai Buthuni ei Santir Bazar Division ni President Nobinto Tripura o horono Agartala bini sorkari basbhaban, sorkari quarter thangwi naitokha montri bo bul je chwng bul khaimani swrwngnai sonchalok ba total somajni wngwi bok bo bai kok salaimani thangkha, malailiya. Oboni pore khanakha bini nogo tongo bo, nogo aichugo thanglaikha, thangwi porer din 24 tarik 9tar dike montri malai bo montri no bul sankha, nakar sankha, bul ongmani. Montri bo nitigoto bhabe bok jeta samani, bongni je bul ongmani bongno map khlaijak, ebong o sarini onusthano bo phainai hinwi kok rwmani tongo chini Biswajit bai Nobinto Tripura no. Jai hok, porer dino sario chwng jothariti onusthan chengkha. Chengmani pore bono naisingkha, bo bai contact khaimani poreo bo sakha bini kaisa Agartala onusthan tongmani bagwi bo 24 tarikni onusthano phaimanliya, 24 tarikgo phaimanliya. Tabuk kok wngkha, oboni ei onusthanni poreo kisu ongso borok, bok char panch jon, ei Julaibarini, bo o dino sombar, goto sombar, 26 tarik wngkhana? 25 tarik, ekta sangbadik sommelon khlaiwi sakha, chini Chubalai Buthu ba swrwngnai buthuni onusthano montrino ichhakrito bhabe chwng ringwi opoman khlaiwi hwnwi. Hwnkhe chwng sana naio, montri bai chwng jeta chwng bul wngmani, bono chwng already map sanjak, montri nitigoto bai chwngno map khlaijak ba kok rwjak aro se moncho phainani. Chwngni o bulno map sanmani pore abar o je tin char jon borok rok je sangbadik sommelon khe samani 5 tarik bisingo chwng bo bar bar Chubalai Buthuno sakha, jodi onusthan swrwngnai buthuni, Chubalai Buthuni satro songgothoni Chubalai Buthuno sakha, Chubalai Buthuno dosarop khe sakha, 5 dinni bisingo chwng bongno map sandi, sangbadik sommelon khlaiwi, aya khe bo manhani case khlainai. Chini decision wngkha, chini clear cut wngkha, chwng o ghotona twi already montri no map sanjak, montri bai salai paijak, montri nitigoto bai chwngno map rwjak, chwng ditiyo bar map sanwi to kunu kok kwrwi. Tabuk sanani, chini sanani kok wngkha, ei je kisu borok, chini je o rajnoitik songothon Tripura Chubalai Buthu, o rajnoitik songothon, satro songothon Tripura Swrwngnai Buthu, chini pura Tripura rajyo o je Tripura somaj ebong onanno somaj, Tripura somaj soho chwng 3 lakh borokni je songothon, obono ni birudde je kutsamulok ichhakrito bhabe je opoprochar khaimani, montri no chwng dam rwya, montri no opoman khaimani je opoprochar, obono sompurno mitha ebong obono chwng protibad khlaio. Chwng bongno sana muchugo, ei je rajnoitik, o rajnoitik songothon chini Tripura Chubalai Buthu, Tripura Swrwngnai Buthuni birudde bong obohai opoprochar jodi bondo khaiya hinkhe, chwng agami dino chini samajik je songothon ebong satro songothon ebong chini somaj, oboni birudde chwng joutho bhabe, samajikgoto bhabe chwng rukhe darainai ebong darainai chwng boro dhoroner andolon no thanani chwng prostut tongo. Aswkno hambai.